المسائل نفيسة أضمها إليه، أي إلى المختصر في مضمها، ينبغي ألا يخلو الكتاب، أي المختصر وما يضم إليه، منها. صرح بوصفها الشامل له ما تقدم، وزاد عليه إظهارا للعذر في زيادتها، فإنها عارية عن التنكيت بخلاف ما قبلها. وأقول في أولها قلت، وفي آخرها والله أعلم، لتتميز عن مسائل المحرر. وقد قال مثل ذلك في استدراك التصحيح عليه، وقد زاد عليه من غير تمييز، كقوله في فصل الخلاء: ولا يتكلم. Keusimpulan nyang ka lheueh tabeuet meunyoe dalam kitab Matan Minhaj geutandai deungon kata-kata al-mazhab, nyan ka pasti teubiet daripada dua boh jalur ureuëng hikayah pendapat atau leubeh. Nyang penting, dari dua jalur atau leubeh ureuëng nyang hikayah pendapat, na nyang geuhikayah khilaf, na nyang geuhikayah satu pendapat. Nyang pendapat nyan boh satu, boh dua, hasil daripada ijtihad Imam Syafi'i ataupun ashabil wujuh. Kemudian, meunyoe geukheun nas, nyan tulisan droe Imam Syafi'i nyang jeuet keu mukabil pendapat laén ashabil wujuh, pendapat ashabil wujuh nyang dhaif karena mukabalah nas, ataupun qaul muharrar, hana langsung pendapat ashabil wujuh, tapi pendapat Imam Syafi'i nyang na bak masalah nyang laén nyang hampir serupa geumé keunan. Maka jadi dua pendapat, nas dan qaul muharrar. Meunyoe dalam kitab Matan Minhaj geutuléh jadid, nyan pasti na kadim sebagai mukabil. Atau geutuléh kadim atau fi qaulin kadim, nyan ka pasti na jadid. Meunyoe geukheun dalam Matan Minhaj wa qila, nyan pendapat ashabil wujuh nyang laén. Mukabil jih sahih ataupun asah. Meunyoe geukheun wa fi qaulin dalam kitab Matan Minhaj, nyan khilaf imam, na mukabil jih nyang rajih, qaulin nyan laén, nyang rajih jeuet keu mukabil. Wa minha bayanul qaulain. Wa minha, wa minha. Siteungoh daripada masalah nyang gét nyang merupakan tambahan di ateueh ibarat muharrar. Setengah daripada tambahan di ateueh ibarat muharrar itu ada beberapa masalah yang elok yang ulôn jampu akan masalah yang elok kepadanya mukhtasar pada tempat yang pas. Madhanniha nyan tempat zat, tempat zat. Watée tabaca kitab nyang paih inoe beulagée nyoe, nyan ata nyang paih nyan hana lam muharrar. Geutamah oleh Nawawi. Geuboh nan hinoe masailu nafisatun. Meunyoe dilikot nafaisul, min nafaisil mustajadati mukhtasar. Di tambahan-tambahan nyoe secara global ditamong dalam masalah yang elok. Untuk na geupeugah perbedaan antara nafais mustajadat dengan masailu nafisah. Yang sepatutnya bahwa bék sunyilah kitab mukhtasar, kitab yang paneuk, dan barang yang ulôn campur kepadanya, ia tambah ai likot. Kitab muharrar, kitab paneuk, ma yudhammu ilaih, tambahan Nawawi likot, wa minha, wa minha, wa minha, padub boh ka. Daripadanya nafais mustajadat. Jadi kitab, walaupun kitab ringkas, mukhtasar, seharusnya beuna ada nyan, nyan dub penting. Hana geupeumada dengan lam kitab nyang panyang. Na cit ladôm han geupeugah lé lam kitab nyang paneuk. Karena kana lam kitab nyang panyang. Nyoe tambahan nyoe, masailu nafisah nyoe sekalipun kitab paneuk, yang sepatutnya harus na dum nan geurasa penting. Pat terjadi perbedaan pemikiran Rafi'i dengan Nawawi. Nyan geutanyoe hana tatupat. Menurut Rafi'i, ubé jeuet geuhnyan watée nyan geutuléh dan geujok kepada khalayak ramai untuk bisa diamalkan. Hana meunafikan, óh dudoe leumah lom pikeran untuk tamah. Nyan persis lagée ureuëng teumuléh phon. Phon teumuléh tuléh laju ubé-bé jeuet lé, singoh kan kana kritik dan saran. Di teumpat nyoe perlu tambahan-tambahan. Cetakan kedua ka tapeugah perubahan, meunan cetakan-cetakan selanjutnya. Hana ureuëng tuléh kitab ataupun buku nyang beuabéh geutuléh bék na pat teumanyong. Hana. Teutap na pat protes. Dah hana jeuet satu keuaiban, hana jeuet satu keukejian. Nyang kana ka keulagée nyan laju, ka geutamah nyang barô, geutanyoe tacok nyang barô, karena nyang barô nyoe mungkin disesuaikan dengan keadaan watée geuhnyan teumuléh. Keu jinoe na pikeran geutanyoe lom. Tatuléh lom geutanyoe meunyoe jeuet teuh, peue nyang peureulée tamah, wa minha lom. Ya, tapi hana sang di ateueh matan minhaj hana. Nyang uyueb na lagée Safinatun Najah matan Takrib. Ka uyueb lom. Ét hana bahas khilaf mantong, ka meuri uyueb na. Nyoe matan minhaj mukhtasar, tapi na bahas khilaf. Nyang contoh matan-matan nyang laén uyueb hana meuceukat tentang kode-kode khilaf. Sahih pih kadang-kadang pendapat Imam Syafi'i, masyhur kadang-kadang pendapat ashabil wujuh. Nyoe khususiat matan minhaj. Mensareh ianya Nawawi dengan wasafnya masail. Phon nafisah. Nyan nyang bari. Ada meudeh masalah nafisah mantong titik. Nyoe kon. na komentar lom ukeue. Masalah nyang lôn tamah nan jih masalah Nafisah nyang sepatutnya nyan bék sunyi mukhtasar daripadanya masalah. Keupeue nyan? Adak meudeh masalah Nafisah mantong keu Katsir. Mensareh ianya musannif dengan wasafnya masalah Nafisah, yaitu kata-kata yanbaghi ilah yang syamil baginya wasaf oleh barang yang telah terdahulu ianya barang. Meunyoe tingkat gét, nafais mustajadat watée taterjemahkan mustahsanat. Ada beberapa masalah yang elok, yang bagus. Nafisah pun bagus. Berarti meunyoe geukheun hinoe, masalah Nafisah mantong saban ngon likot, cuma ibarat berlainan. Idéh nafaisul mustajadat, hinoe masailu nafisah. Itu masih sama, kedua-duanya bagus. Tetapi hinoe na tambahan, meunyoe ét tingkat geukheun Nafisah mantong saban deungon mustajadat di dikeue. Syamil lahu ma taqaddama, nyan surah jih. Santeut. Tapi han geupeusanteut lé Nawawi, han geupeumada deungon kata-kata masailu nafisatun wa zada alaih. Geutamah lom lé Nawawi di sinoe di ateueh wasaf tersebut, yaitu kata-kata yanbaghi alla yakhliyal kitab minha. Keupeue geutamah lom? Menampakkan bagi alasan pada tamahnya masalah. Dak deh. Kasih ngon likot mantong. Keupeue tamah-tamah lom? Deungon geukheun kata-kata yanbaghi nan terpaham bak geutanyoe, masalah elok, di segi elok sama ngon likot, tapi nyoe hanjeuet han. Kitab Mukhtasar harus terisi dengan masalah nafisah. Fa innaha ariyatun anit tanqiti. Karenanya, masalah yang sekarang, yang nafisah, itu sunyi daripada tanqid. Hana i'tirad di ateueh muharrar. Di likot masa nafais mustajadat kadang-kadang geubalek tasheh. Muharrar geutasheh kepada hareuem, tetapi Nawawi geutasheh kepada makruh. Nyan balek nyan dalam bahasa kitab tanqid, artinya i'tirad. Nyoe hana, meunyoe nafaisul mustajadat na terkadang-kadang i'tirad kepada muharrar, hana paih muharrar peugah, geupeugah laén. Nyoe hana i'tirad, kosong daripada muharrar. Tok tambahan Nawawi di dalam kitab Matan Minhaj. Dengan bersalahan barang sebelumnya bak nafais mustajadat, na i'tirad di ateueh muharrar. Contoh, miseu lam muharrar geuibarat nyan boleh, nyan na qultu as-sahih ataupun al-azhar tidak boleh. Nyan i'tirad itu. Nyan nafaisul mustajadat. Masailu nafisah hana i'tirad. Jadi payah geuceukeut kata-kata yanbaghi karena beda dengan di likot. Di likot na protes terhadap muharrar, hinoe hana protes. Tok masalah nyang gét tambahan di ateueh ibarat muharrar. Dan ulôn berkata pada awalnya, masail kalimat qultu, nyoe lôn peuingat, lagée nyan tulisan isim ala sabilil hikayah, bék neujak boh makna. Ulôn kheun pada awalnya aku berkata, nyan salah. Meunyoe lôn peugah ujian, lôn cegah ju teuntang nyan. Karena nyang keuneuk peugah kon aku berkata, nyang keuneuk peugah lôn boh tanda bak awai kata-kata qultu. Jadi payah sisip kata-kata. Dan ulôn kheun pada awalnya masail nafisah akan kata-kata qultu. Bék boh makna. Karena Nawawi hana geuboh makna watée tuléh. Qultu tuléh keu peutrek apa hai nyang kon-kon. Reuloh buet bak peugah nyang kon-kon. Ya, tamah-tamah. Dan pada akhirnya kata-kata lom, "Wallahu a'lam." Bèk peugah Allah lebih mengetahui. Nyan kode mantong. Kode nyan masalah Nafisah, na qultu bak awai, wallahu a'lam bak akhé. Keupeue geuboh nyan? Supaya terbeda ianya masalah Nafisah daripada masalah-masalah muharrar. Meunyoe dilikot, na qultu keu dilikot, berarti murni ata muharrar nyan. Ét qultu wallahu a'lam nyan masalah Nafisah tambahan Nawawi di ateueh ibarat muharrar. Dan sungguh berkata ianya musannif misil demikian, qultu bak awai, wallahu a'lam bak akhé, pada istidrak tashih di ateuehnya muharrar. Nyang keuh surah likot nyan, tangkit bunoe. Bunoe tangkit, nyoe ka geubalek istidrak tashih. Sabe lôn peuingat, kalimat watèe geutuka, geutuka, geutuka trok meulhèe geu makna jih masih sama. Tangkit bunoe i'tirad, istidrak tashih pun i'tirad. Watèe geubalek tashih, ka lheueh na peundapat muharrar likot boleh, di Nawawi hana setuju boleh teuntang nyan, geupeugah, "Qultu al-azhar tidak boleh, wallahu a'lam." Jadi bak masalah istidrak tashih atau tangkit atau i'tirad di ateueh muharrar pun sama bak awai qultu, bak akhé wallahu a'lam. Beda kan? Até trok bak tubeuk teungoh tapeugah. Karena meunyoe masalah dalam qultu hana meucukôp ilikot, laén laju ata ilikot deungon isi qultu nyan masalah Nafisah. Meunyoe dilikot na meucukôp dalam qultu geubalek peundapat nyan istidrak tashih. Nyang keutanda lé, sehingga watèe meurumpok baru tapeubri. Lagèe Zaidun qaimun, nyang si Zaid nyan itam meujambang. Nyang surah ilèe watèe meurumpok kata-kata Zaidun. Oh, watèe ka meurumpok si Zaid teungoh itam, tatunyok teuk nyan si Zaid. Jadi, walaisal ayan kal bayan. Peugah han saban ngon kalon, leubeh gèt kalon. Kalon pajan watèe trok singoh. Bak istidrak tashih, tapeubri nyan istidrak tashih. Watèe trok bak masalah Nafisah, tapeubri lom nyoe masalah Nafisah. Nyan uroe nyoe ka jeuet nan ilèe. Dan sungguh menambah ianya Nawawi di atasnya ibarat muharrar daripada tidak membedakan, nyoe nyang ka gura lom. Bunoe nafais mustajadat na qultu na wallahu a'lam. Masalah Nafisah pun na qultu na wallahu a'lam. Na kadang-kadang kalimat ka meutamah tapi hana tanda. Hana lam muharrar, tapi geutuléh dalam minhaj. Hana tanda. Contoh, lagèe kheunnya Imam Nawawi bak pasal khalaq, "Wala yatakallamu." Tambahan nyan, dalam muharrar hana hanjeuet meututoe deungon toh ék. Lam minhaj ka na, "Wala yatakallamu." Qultu wallahu a'lam hana. Bervariasi. Na beutôi bahasa, eh? Tambahan Nawawi di ateueh ibarat muharrar bervariasi. Na nyang na tanda, na nyang hana tanda. Ka habéh, eh? Nyoe doa sagai. Panyang ke mantong? Doa pih panyang mantong. Lagèe ureueng pidato, amper ka itreng, bunoe panas. Ka meuri ka habéh. Wa ma wajadtahu ayyuhan nazir fi hadzal mukhtasar min ziyadati lafzatin wa nahwiha ala ma fil muharrari fa'tamidha. Dan barang nyang engkau perdapat, hai ureueng nyang kalon dalam ini kitab nyang ringkas, pane barang daripada tambahan satu lafaz dan umpamanya satu lafaz, ho tambahan di ateueh barang dalam kitab Muharrar, fa'tamidha, maka berpegang olehmu akannya. Saboh mantong kalimat meutamah di ateueh Muharrar, lagèe nyan tacok keu huköm, bèk tajak pike lagèe laén, bèk tajak pike lagèe na lam Muharrar. Jadi, anjuran nyoe keu wajéb ngon hana wajéb eunteuk takalon. Apabila ada perbedaan minhaj dengan muharrar, tacok minhaj. Contoh atas nyoe laju, Masalah lam harar hana geumeuceukat makruh, ha? Sahabat teungoh troh ék lam minhaj kana nyan bèk tadong bak muharrar nyoe. Watèe tatroh ék peugah haba ngon ureueng blah deh tu. Ikah peue na reuncana woe awak beuet tu, na reuncana plueng woe gohlom preh peugah ni, troh ék aju. Bèk alasan dong ateueh muharrar, hanjeuet. Iktimad, pegang dan amalkan isi daripada minhaj. Fala budda minha, maka tidak boleh tidak daripadanya lafaz. Ha, peue? Contoh, ya, contoh. Contoh hana lam muharrar, tapi na lam minhaj, payah mat. Lagèe, ya, geutamah lafai kasirin, ya, lafai lom. Bèk banyak nanti. Lagèe geutamah banyak. Taseutôt teuk lam minhaj hana banyak. Nyang na lafai kasirin. Dan kata-kata wa fi udwin zahirin. Bak geutamah pada katanya muharrar fit tayammumi, bak bab tayamum, illa ayyakuna bijarhihi damun kasirun awis sainul fahisu fi udwin zahirin. Nawawi nyang berarti keu muharrar. Qaulihi kana? Nawawi. Pada katanya Nawawi di bab tayamum. Peue nyang geukheun illa ayyakuna bijarhihi damun kasirun, nyan hana lam muharrar. Awis sainul fahisu fi udwin zahirin, nyan hana pih. Awis sainul fahisu mantong. Jadi fi udwin zahirin hana, kasirin hana dalam muharrar. Nyan hana nyan, hana qultu wallahu alam. Tambahan na, tapi hana tamyiz, hana qultu wallahu alam. Nyang geuneuk peugah inoe, keuputusan surah lagèe minhaj. Hanjeuet dong ateueh muharrar. Karena ka lheueh geuseleksi, muharrar ka lheueh geuseleksi. Na beutôi lé Imam Nawawi. Ada yang perlu ditambah. Maka yang tambahan nyan harus tacok. Bèk, meunyoe hana tacok, damun mantong. Na darah hana kasir, ka tatayamum. Ya, meunan cit parot nyang keuji bak rueng hana masalah. Karena kalon ureueng inong watèe taneuk meukawen, tapak tangan dan muka, rueng kurak-kurak bak rueng hana payah kalon. Dah hanjeuet kalon pih. Di lagot mantong ureueng inong parot siblah rueng bak likot. Nyang hanjeuet bak nyang zahir, bak muka, bak tapak tangan na kurab. Nyan contoh kasirin dan udwin zahirin tambahan Nawawi di ateueh ibarat muharrar nyang hanjeuet han tacok. Dan seperti demikian lom hanjeuet han tacok barang yang engkau perdapat akannya barang daripada segala zikir. Nyoe kali ata yang bersangkut dengan wajib. Mukhalifan lima fil muharrari wa ghairi. Hal keadaan zikir yang disebut hino berlainan bagi barang dalam kitab Muharrar dan lainnya kitab Muharrar daripada kitab-kitab fikih. Fa'tamidhu wa kadza. Ha, wa kadza bunoe fa'tamidhu. Maka berpegang olehmu akan dianya ma. Cok lagèe nyang geutuléh. Karena lôn ka lôn tahqiq akan dianya ma daripada kitab-kitab hadis yang mu'tamadah. Nawawi bak kitab hadis geucok zikir nyan. Kitab hadis pun kitab yang mu'tamad fi naqlihi. Mu'tamad pada nakalnya zikir ataupun nakalnya hadis. Li'tina'i ahlihi bilafzihi, karena geupeunteng lé ahli hadis dengan lafaznya hadis. Imam Nawawi, zikir nyang geutuléh dalam kitab Minhaj geucok bak hadis, kon geucok bak fuqaha. Karena meunyoe namanya ulama hadis, nyan cukup hati-hati kalimat nyang geuucapkan lé guru hanjeuet meutuka, walau sama makna. Bikhilafil fuqaha, dengan bersalahan ulama fikih. Maka mereka itu mementingkan pada kebiasaan dengan maknanya. Lafai taju sigoe saho hana masalah, yang penting makna maksud daripada hadis nyan jalur fuqaha. Maka Nawawi han geucok zikir bak fuqaha, kadang-kadang na geutuka lafai-lafai di. Meunyoe bak ahli hadis nyan ka pasti riwayat yang sahih, hana meutuka lafai. Nyan geupeugah zikir nyang geuseubut lam Minhaj ka lheueh geuseleksi daripada kitab hadis nyang muktamad. Hana geucok bak fikih gurée-gurée geuh. Karena biasa zikir kan ibadat dengan lafaz. Lafaz nyan meunyoe ulama fikih bisa bertukar asai bék gadôh makna. Hana i'tina, hana merasa penting dengan lafaz. Yang penting makna. Nyan fikih fuqaha. Tapi ahli hadis sangat geupenting dengan lafaz, hana meutuka. Dan pasti nyang, karena itamong qad bak fi'il madhi, pasti dan secara pasti ulôn dahului. Bak ilée, uqaddimu mudhari' pun madhi. Uqaddimu, nuqaddimu. Mudhari', ya? Ah, nak jadi berarti. Karak salah. Ada na ureuëng nyang lom salah. Langsung beuet bireuen. Na ureuëng tanyong zikir nafi isbat, roh lôn peugah bak lataif siblah lé. Padahai pelajaran nafi isbat diviralkan. Ya, jadi karena geutanyoe ureuëng rayeuk, ureuëng lom nyan ramé rupanya. Nyoe ureuëng beuet-beuet salah, hana soe viral. Jadi, trok bak tingkat dituléh tapi ilôn hana lôn kalon ureuëng nyoe peugah. Pajan ka na nafi isbat dalam lataif 11. Na ratib la ilaha illallah bak lataif 11. Padahai zikir cit mantong Allah, Allah. Ah, lagée nyan, nyoe lagée nyan cit. Ho ka. Ka hana meuholi. Uqaddimu. Dan kadang-kadang ulôn peudilée seubaat masalah dalam satu pasal. Faslun. Dalam faslun nyan eunteuk pembicaraan jih kon saboh masalah. Na dua. Lam kitab gob A bak phon, B bak dudoe. Watée Nawawi geucok B ilée geupeugah dalam satu pasal. Satu pasal ada dua masalah. Di dalam kitab fikih yang lain, awai yang kedua. Awai yang pertama, dudoe yang kedua. Hasil penelitian Imam Nawawi, yang kedua ilée geupeugah dalam satu pasal yang sama. Cuma masalah jih dalam ada dua. Li munasabatin, pakon geupeuawai karena leubeh cocok, aw ikhtisarin, atau lebih ringkas. Karena jalur penulis harus geukupas masalah nyang bagaih abéh, nyang paneuk, dudoe baru masalah nyang panyang. Nyoe contoh beungoh-beungoh meurumpok dalam kitab Ihya. Ka abéh geupeugah membersihkan zahir nyang laén, trok bak misée dan sebagainya, kulub-kulub nyan, dudoe masalah jenggot. Geupeugah teuk pakon geutakhé janggot. Han bak awai, pembahasan tentang janggot panyang. Jadi, pengarang terbiasa demikian. Nyang ringkas awai geupeugah, nyang panyang dudoe geupeugah. Karena meunyoe awai geupeugah nyang panyang, teungoh tabeuet, peue, habéh-habéh atra salah. Meunyoe atra nyang paneuk, habéh lé, tamong dalam masalah laén, tamong dalam masalah laén. Wa rubbama qaddamtu faslan, dan terkadang-kadang ulôn dahului akan saboh pasal. Bunoe masalah lam pasal. Jinoe pasal laju, dalam kitab laén dudoe pasal nyan, dalam Minhaj awai. Lil munasabah cit, karena cocok dengan pasal nyang dilikot. Lagée geutakdim pasal jeuet piléh pada balasan buruan ateueh pasal fawat dan ihsar. Nyoe bab-bab haji. Geutanyoe na tapoh buruan dalam ihram nyang geupeukhie bak geutanyoe. untuk bayeue di antara padub-padub boh peukara. Nyan awai geupeugah, kareuna cocok deungon bahasan di likot. Dudoe barô geupeugah teukeudi geutanyoe ka musém corona tajak u haji. Nah, lheueh ihram han ibi tawaf. Ibi tawaf ngon pakaian biasa, han jeuet pakai pakaian ihram, tapi han jeuet sa'i. Nyan nyang teujadi di Meukah. Seulanjutnya hana meutu'oh lé, lheueh na ibi musut 30 droe jamaah dari Nisang, lheueh geucok ihram han jeuet tamong masjid. Lheueh nyan dudoe jeuet tamong tawaf, tapi dalam kon pakaian ihram. Ka jak ngon toe pakaian. Dumna ka, keuneuk dam lom. Lheueh nyan lheueh tawaf ka ilét, han jeuet sa'i. Jadi, harus teujadi nak tatu'oh bèk tabeuet-beuet mantong. Meunyoe biet-biet han jeuet sa'i, ka keuh keunong dam. Na ureueng tanyong tawaf wida baki, tawaf wida na beda peundapat. Na ureueng peugah sunat, kon wajéb. Bèk meupikiran, ladôm meunyoe tapeugah wajéb sabe ka han geuwoe-woe, ka tinggai idéh ka paloe lom. Meunyoe hana geutahallul, ka keuh geupuwoe ihram keunoe gampông. Lom ngon ureueng inong dalam keuadaan ihram. Sie kaméng, sie leumo, Teungku Imum bak khauri. Nyan kan, nyoe baru doa. Wa arju in tamma hadzal mukhtasara wa qad tamma walillahil hamd ay yakuna fi ma'na syarhi lil Muharrari. Dan ulôn berharap, kheun Imam Nawawi, jika selesai ini kitab Mukhtasar, kheun syareh, pun jika-jika selesai. Wa qad tamma. Cocok nyang geukheun lé Nawawi watèe geutuléh khutubah. Geukheun in tamma di Teungku Syareh, soe nan Jalalul Mahalli, ka lheueh geulop, wa qad tamma kheun. Walillahil hamd. Pu in tamma wa qad tamma. Peue nyang ulôn harap bahwa ada ianya mukhtasar pada makna syarah bagi Muharrar. Padahai saban dan lebih ringkas. Nyoe keu geuhon bacut ulèe teuh. Muharrar mukhtasar, Minhaj mukhtasar, bahkan Minhaj lebih ringkas. Tetapi ingat, ringkas tidak hilang makna asal. Muphom, eh? Na geupeupaneuk, tapi hana gadôh. Kon lagèe geutanyoe peupaneuk. Nyoe saban lagèe peupaneuk aki nyan. Nyan ka na cuntoh. Paneuk, tapi hana gadôh ilok dalam. Nyan, paih that. Jadi, ibarat Muharrar kadang bertele-tele, nyan geuboh. Nyang hana perlu. Nyang perlu tetap tinggai. Jadi, makna, maksud daripada Mukhtasar Muharrar tidak hilang di dalam matan Minhaj walaupun telah diringkaskan. Nyan contoh katanya. Ha, nyan contoh. Kan geuwie geupeulok dalam. Jadi, na ibarat geutuka nyang bermakna sama. Han hilang. Nyoe ho ju. Bèk mat ata lôn, mat ata nyang geutuléh. Pakon bak makna syarah, padahai mukhtasar. Karena lôn tidak ulôn buang. Ai asqutu minhu syai'an minal ahkam. Tidak ulôn peugadôh daripadanya Muharrar akan sesuatu daripada hukum sama sekali. Nyang bidang hukum hana gadôh total. Keupeue ahdzifu geuai deungon asqutu? Meunyoe ahdzifu na geutuléh dudoe geuceue. Geutuléh ilèe dudoe geuceue. Nyoe kon, cit hana geutuléh laju. Hana geutuléh, nyan hana, ka payah dua goe hana. La ahdzifu, hana ulôn peugugur daripada Muharrar sesuatu daripada ahkam sama sekali. Berarti, walau geuringkas, kon geupeugadôh hukum. Hukum nyang na dalam Muharrar tetap na dalam matan Minhaj. Wala minal khilaf, dan hana ulôn peugugur daripada khilaf. Ubena khilaf nyang geuceurita dalam Muharrar na dalam matan Minhaj. Walau kana wahiyan, walaupun ada khilaf itu sangat dhaif, dhaifan jiddan. Ha, dhaifan jiddan. Geuai wahiyan makna laén majazan anis saqit. Majaz daripada gugur. Nyang hak droe jih inan walau kana sakitan. Karena makna wahian sakét. Geutafsir dengan makna laén nyan makna majaz. Nyoe peuphom. Pendapat Asaina lam Muharrar geutuléh, lé Nawawi ikot tuléh cit hana geubeuh. Jadi kan geupeuringkas Muharrar lé Nawawi jadi Minhaj, geubeuh pendapat-pendapat laén hana geubeuh. Geutuléh. Tapi ingat, pendapat yang geutuléh dalam kitab bukan semuanya untuk diamalkan. Peue cit untuk diketahui. Nak tateupeue inan lhèe boh pendapat, nak tateupeue inan limong boh pendapat ulama. Nyang taamal menurut nyang ka geutarjeh, teuh nyang tuléh azhar, teuh nyang tuléh asah, masyhur atau sahih, nyan taamal. Teuh jadid, nyan taamal. Kecuali bak masalah nyang pendapat kadim muktamad. Jadi, hanjeuet buru-buru tanyoe. Asai na masalah, cit eu laju pendapat lah. Pendapat laén. Istilah kitab fikih, tatabu' rukhas, mencari yang mudah. Hanjeuet, harus cari bagaimana yang muktamad. Cuma ladôm ureueng geupaksa tanyoe teungku beuna lagèe geuhnyan, nyan ka paloe. Nah, nyang jeuet tapeugah. Nah, nyang jeuet tapeugah. Nyan lagèe masalah nakal zakeuet. Nyan cit ka geutuléh lam kitab. Bahkan kitab Jawa, jeuet beramal dan jeuet ifta. Nyan jeuet peugah laju mana masalah. Ma'a ma, serta barang, artinya ulôn datang dengan seluruh barang yang melengkapi ianya barang, di artinya Muharrar, beserta dengan ma yang ulôn isyarah kepadanya ma daripada yang elok-elok yang telah terdahulu. Jadi, posisi Imam Nawawi watèe geuikhtisar kitab Muharrar, hana geubeuh huköm, hana geubeuh khilaf walaupun laén geutuléh. Nyan isi Muharrar nyang geucok keu Minhaj. Tapi na tambahan, beserta ulôn datang dengan seluruh barang yang melengkapi di ateuehnya Muharrar. Peue nyang na lam Muharrar hana geubeuh habéh, tapi mashuban bima, menyertai dengan ma yang ulôn isyarah kepadanya daripada yang elok yang telah terdahulu. Nah, tambahan. Tambahan na dua macam, na nafais mustajadat, na i'tirad, na masalah nafisah. Nyan tambahan. Wa qad syara'tu, dan sungguh ulôn tamong beserta tamong dalam ini mukhtasar pada menghimpun satu juzuk yang kecil di ateueh surah syarah bagi yang halus daripada ini mukhtasar. Ka gèt lom. Bunoe ingin, arju, kon nyoe ingin, keinginan Imam Nawawi Minhaj menjadi syarah pada makna, kon menjadi syarah, pada makna syarah bagi mukhtasar, bagi Muharrar. Karena alasan hana geubeuh beserta na tambahan-tambahan. Di samping Imam Nawawi geupeupaneuk ibarat Muharrar jadi Minhaj serta tambahan-tambahannya, na geutuléh saboh buku saku teuk. Ya, sira geukarang kitab Minhaj, na geukarang saboh kitab teuk untuk geuhimpun juzuk nyang halus. Dalam ibarat matan Minhaj na nyang sukar untuk dipahami. Jadi, berarti Nawawi geutuléh matan Minhaj geuseleksi lom, geubaca lom berulang-ulang. Geupeudapat dalam Minhaj na ibarat nyang sukar untuk dipahami, geuolah lom dalam satu buku catatan. Ya, muphom, ya? Berarti ka dua boh. Minhaj dan Daqaiq. Nyoe kon Daqaiq beuet di dayah. Malaikat 10 boh ulèe, ni laén-laén ni. Daqaiqul Akhbar. Ateueh rupa syarah bagi nyang halôh-halôh di dalam ini mukhtasar. Nyang kalon bunoe kitab matan Minhaj pada makna syarah. Nyoe kitab buku notes laén nyang geutuléh Rupa syarah cit. Karena mengolah ibarat yang sukar dipahami dalam matan minhaj. Ilôn nyang ubé buet hana dong hana golen. Ha? Surah inoe mantong. Hana golen dakaik nyan. Aléh na bak pustaka geutanyoe aléh hana. Keupeue geukheun mukhtasar lom? Bunoe surati syarhi. Lé nyan ka mukhtasar lom. Oh, geukheun mukhtasar hinoe min haisul ikhtisar. Karena yang namanya kitab matan minhaj geuringkaskan daripada muharrar. Hana menafikan buku notes catatan kecilnya dan diri minhaj sendiri merupakan makna syarah untuk geupeumengerti geutanyoe sesuatu yang tidak mengerti watée tabaca muharrar. Atau makna syarhi kan membuka. Membuka, tapeugah keu bahasa geutanyoe, memberi pengertian bagi sesuatu yang susah untuk dimengerti. Dan maksud lôn dengan dianya dakaik, peue tujuan geujak tuléh kitab laén saboh teuk, memberitahu di atas hikmah pada berpaling daripada ibarat muharrar. Nyan phon ilée. Lam muharrar laén kalimat geutuléh, lam minhaj laén. Nyan peue na hikmah nyang tersirat pada tuka nyan, óh lheueh nyan geusurat. Ya, tersirat hana deuh bak tuka nyan. Karena ingin Imam Nawawi keu geutanyoe beutateupeue peue hikmah geutuka, geutuléh dalam dakaik. Geutuka kalimat keupeue, nyan na dalam dakaik. Wa fi ilhaqil kaidin, wa fi ilhaqi kaidin, dan pada hubung kait. Lagée bunoe, lafai kathirin, damon dalam muharrar mantong, hana kathirun. Nyan kait, darah yang banyak, nyan keupeue geukait nyan, geupeugah dalam dakaik. Au harfin fil kalami, ataupun geutamah satu huruf dalam kalam. Nyan hana contoh. Mungkin di dalam kadang na. Saboh huruf geutamah, nyan pih na hikmah bak droe geuh Imam Nawawi. Nyan berarti peue nyan? Geutuléh kitab ka meukeuleuh mantong. Bak tuka saboh huruf, tamah saboh huruf, mengandung hikmah. Nyan penjelasan ala ada dalam dakaik. Au syartin, ataupun geuhubong syarat pada satu masalah. Na masalah dalam muharrar nyang hana geupeugah syarat, dalam minhaj pun hana geupeugah syarat, dalam minhaj geupeugah syarat. Pakon geupeugah hanjeuet beuh, na dalam dakaik. Wa nahwi dzalika mimma bayyanahu. Dan umpama demikian, udul, ilhaq kait, ilhaq huruf, ilhaq syarat, daripada barang nyang akan geupeunyata keudroe geuh lé musannif untuk ukeue bak contoh. Dan bermula kebanyakan demikian tambahan, kon, demikian barang na dalam dakaik. Dan bermula kebanyakan demikian barang nyang na dalam dakaik, karena juzuk bunoe fi jam'i juz'in latifin. Kebanyakan isi juzuk yang latif, peue na lôn kheun, dakaik. Dakaik juzuk yang latif, nyang saboh. Minad daruriyat, daripada sesuatu yang diperlukan, yang tidak boleh tidak daripadanya. Ya, jadi, hanjeuet taanggap sia-sia tanyoe. Peue hana buet laén Nawawi, tinggai geutuléh Minhaj ka geujak tuléh juzuk nyang latif. Penting asal jih. Wa minhu ma laisa bidaruriyin, dan di antaranya isi juzuk yang latif, barang yang tidak merasa penting dan tetapinya bagus. Na cit rupanya nyang hana penting tapi gét. Wala kama qalahu fi ziyadati lafzi talaq fi qaulihi fil haidi, fa idza inqata'a lam yahilla qabla al-ghusli ghairu shaumi wa talaqi. Toh contoh hana daruri, ada hana tatamah pih jeuet, tetapi meunyoe tatamah gét. Seperti barang nyang geukheun lé Nawawi akan nyan barang, pada geutamah lafai taleuek dalam kheun Nawawi bak bab haid. Peue geukheun, maka apabila puntông ianya haid, hana lom haleue sigohlom manoe seulaén puasa dan taleuek. Nyan meunyoe ibarat muharrar hana taleuek, puasa, sang-sang ureueng inong ka hana lé darah geumanoe gohlom, puasa nyang jeuet. Peujatoh taleuek han jeuet, geukira taleuek lam akhé. Padahai sama huköm puasa dan taleuek meunyoe ka puntông darah, ka jeuet puasa walau gohlom manoe dan ka haleue taleuek hana lé hareuem. Nyan peunteng that hana, teutapi bagus meuhan dipike ureueng tok puasa nyang jeuet, puntông hé gohlom manoe, padahai na lom saboh peukara teuk nyang jeuet, yaitu teumaleuek. Karena lafai taleuek tidak disebutkan sebelumnya dalam muharramat. Watée geupeugah teuh-teuh nyang hareuem watée meuhé, hana geuseubut dalam kitab Muharrar lafai taleuek, maka perlu geutamah lé Nawawi bak puntông darah gohlom manoe, ka haleue puasa dan taleuek. Wa 'alallahil karimi i'timadi. Dan ateueh Allah nyang sangat peumurah. Karim biasa taboh makna tanyoe mulia. Salah, nyang beutôi mulia, nyang beutôi peumurah. Beda dengan jud atau jawad. Jawad memberi setelah diminta, meunyoe na talakée geubi. Tapi karim memberi tanpa diminta. Allah yang suka memberi, berpegang lôn pada sempurna ini mukhtasar. Jadi pasrah, Imam Nawawi pasrah menyerahkan diri kepada Allah dalam menyempurnakan kitab Matan Minhaj. Kiban surah i'timad dengan bahwa geubi kuasa keu lôn lé Allah ateueh menyempurnanya ini mukhtasar, sebagaimana barang yang telah memberi kuasa ia Allah akan ulôn di atas ibtidanya mukhtasar dengan barang yang telah terdahulu di ateueh menulis khutbah ini kitab. Jadi geumohon watée geutuléh kitab nyoe bak peurmulaan, bak khutubah, geumohon keupada Allah lagée ka geubi kuasa lôn tuléh khutubah sampai inoe, sampai wa 'alallahil karim i'timadi, beugeubi lom kuasa keu lôn untuk menyelesaikan. Pakon keupada Allah geuberpegang, karenanya Allah tidak menolak ia akan siapa saja yang meminta ia nyaman akan Allah dan berpegang nyaman ateuehnya Allah. Karena meunyoe bak Allah tasadeue droe, nyan hareuba, bak Allah tameulakée ka pasti geubi. Tapi bék tuwoe ata lhée boh, ka pasti geubi. Geubi adakala nyang talakée, adakala geutuka karena gohlom layak nyang talakée, adakala geutroh untuk uroe akhirat. Geutulak hana. Lagée proposal cit, ka tapeutamong proposal bak kantô gubernur, ka jiteurimong, peuduek ateueh meja. Na jibi ata talakée, tapreh ilée. Jadi, mau jipeugah, gubernur gét that akai. Asai tamé proposal geuteurimong laju. Ka geuteurimong ateueh meja. Allah geuteurimong nyang tameulakée, tapi geubalah lhée macam. Nyang paleng gét ata nyang geutroh uroe akhirat. Tapi geutanyoe tadenden sabe nyoe. Denden laju, lakée laju, hana gadôh. Berarti watée kheun la yakhibu keunan lah. Hana sia-sia. Jadi, meunyoe ka talakée hana sia-sia dengan makna Allah geuteurimong, tapi balasan jih tiga macam. Wa ilaihi tafwidhi, dan kepada Allah menyerah diri lôn, wastinadi, dan bersandar lôn, fi dzalika wa ghairi, pada demikian menyempurnakan ini mukhtasar dan lainnya. Fa innahu la yukhibu man qasadah, nyang lôn tanyong, la yukhibu. Bahkan iktimad dan bersandar diri kepada Allah, karena Allah tidak menyia-nyiakan akan man yang mengkasad ia man akan Allah dan bersandar diri ia man kepadanya Allah. Kemudian, geutakdir ianya Nawawi terjadi matlub dengan raja harap terima. Bunoe kan ka geulakée bak Allah beusempurna geukarang. Nyoe seolah-olah watée kheun wa as'aluhun naf'a bihi, seolah-olah ka lheueh geukarang, padahai kan gohlom. Barô trok nan, nyan geupeugah lé syareh, nyoe geuteukeudi nyang gobnyan lakée ka geuteurimong, sehingga ka tamam, ka sempurna geutuléh. Geumohon laén lom, "Wa as'aluhun naf'a bihi," dan ulôn lakée akan Allah beumanfaat deungon nyang mukhtasar di nanggroe akhirat. Ho manfaat bagi lôn deungon taklif, deungon sabab taklif, sabab lôn nyang karang manfaat keu lôn uroe akhirat, wali sairil muslimin, dan beumanfaat bagi ketinggalan orang Islam yang lain. Sair baki, karena makna sair na yang sedang berjalan. Baqihim. Nyan lagée nyan kheun ai murad dafa irad. Bék roh takeuheundaki makna sairun teungoh berjalan. Sisa ureuëng-ureuëng Islam nyang laén nyang kon droe geuh. Pakriban manfaat keu ureuëng Islam nyang laén kitab Muharrar? Keunyoe keu droe geuh di akhirat, fahla. Keu ureuëng laén, dengan bahwa geuilham lé Allah akan mereka itu, ureuëng laén, muslimin, merasa penting dengannya kitab. Ya, beuna lam até geuh kitab Muharrar nyoe penting. Sebahagian mereka itu muslimin dengan berbimbang dengannya ka kitabatin, tuléh lom, cetak lom, wa qiraatin, ladôm baca, wa tafahumin, hana baca tapi eu mantong, memahami isi, wa syarhin, dan peusyarah, peujelas nyang gohlom syarah. Peuet boh istighal ureuëng laén untuk kepentingan kitab Muharrar. Dan sebahagian mereka itu dengan lain demikian. Kon peuet boh nyan, geuteumuléh hana nyan. Geubaca pih tan, geupahami pih hana, geupeusarah pih tan. Kal i'anah alaihi biwaqfin. Seperti menolong di ateuehnya Muharrar dengan di ateuehnya ketinggalan ureuëng muslimin dengan wakaf. Péng na nyang geubloe wakaf. Atau naqlin ilal bilad, ataupun nakal kepada bilad. Jak u Medan, bloe puwoe Samalanga, puwoe Meureudu, meukat. Roh cit dalam doa musannif. Au ghairi dzalik, atau lain-lain demikian. Dan barulah manfaat keu ureuëng muslimin mengikut ia akan manfaat nyang musannif. Watée manfaat keu ureuëng laén, keudroe geuh Nawawi na cit mantong. Pakon? Aidan na lom manfaat. Karenanya Nawawi atau musannif sebab padanya manfaat orang lain. Nyang hana geuhnyan tuléh peue tabloe, peue tawakaf, peue tabaca, peue tapeusarah. Gara-gara geuhnyan tuléh na teumpat keureuja ureuëng laén. Manfaat keu ureuëng laén, manfaat keu musannif. Wa ridwanahu anni, dan lôn harab lom keuradaan Allah daripada lôn, wa an uhibbu, ureuëng nyang lôn cintai. Wa jami'il mu'minin, nyan tamah lom bak ujong, dan meurumpok keuridaan kepada seluruh ureuëng nyang beriman daripada ataf am di ateueh ba'di afradihi. Jami'ul mu'minin ka itamong dalam ahibba, ureuëng nyang geucinta, roh ureuëng mukmin nyang laén. Tapi keupeue geuataf lom, dak deh, wa an ahibbai katsir. Takarrara bihi du'a lidzalikal ba'd. Mula ulang dengan ataf doa bagi demikian ba'd, yang di antaranya droe geuh musannif. Ahibbai hana roh droe geuh ureuëng nyang gobnyan kasih. Tapi ngon geupeuduek wa jami'il mu'minin, droe-droe geuh ka roh lom dalam. Rahimahullah ta'ala, semoga mengasihani akannya oleh Allah Ta'ala. Wallahu a'lam.